Tekkers, stadiwm, ewch yn wych di Heledd, Lloyd a fi, Huw! Waw, mae'r stadiwm yma yn llawn fans o'n lle! Ni gyd yn gwybod beth sy'n digwydd arno Tekkers erbyn hyn. 5 gêm, 3 chapten cystadleol, 2 dîm llawn sgiliau a 1 tlws i'w hennill. Mae gennym ni 2 dîm sy'n barod i gystadlu a heddiw y de yn erbyn y gogledd. Ni gyd yn gwybod pwy sy'n mynd i ennill hwnna. Tîm y de! Lloyd, paid a siarad drwy dy het. Da ni'n gwybod pwy sy'n mynd i ennill. Tîm y gogledd! Na, dim siawns. Dyna ddigon o gega chi'ch dau Ella dwi yn gwybod pwy dwi'n ochri efo. Dewch i ni gyfarfod y tîm ar wrsos yma. Ysgol Pontardawe! Gwenan yw hi, Seren Canol Cai sy'n cefnogi Man City. Dyma Alex, cawr yn yr amddiffyn fel Vincent Company. Amddiffyn yw safle Tom hefyd. Fe yw Virgil van Dijk Pontardawe. A Jesse yw asgellwr cyflym sy'n caru sgorio gols. Croeso i Ysgol Pontardawe! Ysgol Glanrafon! Yn y gol, mae Gapten. Y sgôr Tekkers mae'n rwy i'w hun yw 9 mas o 10. Eva sy'n nesa, amddiffynwr y tîm a chefnogwr Lerpwl. Dyma Elan, fan arall Lerpwl, sy'n cadw trefn ar y tîm o ganol y cae. Ac yn ola, ac yn arwain yr ymosod, Jack, gyda sgôr Tekkers 9 mas o 10. Croeso i Ysgol Glanrafon! Glanrafon, ydych chi'n mynd i ennill heddiw yma? Pwy sy'n mynd i ennill? Ni! Mae angen capteiniaid arna ni chi, cyn i ni gychwyn chwarae. Felly, dewch i ni weld pwy fydd y chwarae heddiw. Huw Owen! Heledd Anna! Neu Lloyd Lewis! Reita, capten y tîm glas heddiw ydi... Reit, Heledd efo'r tîm glas. Pwy fydd efo'r tîm oren? Lloyd neu fi? Dewch i ni weld. Come on! Yeah! Huw yn erbyn Hells. Huw, sut ti'n teimlo? Wel, ti'n gwybod, dwi wedi gweld sgidiau ar y tîm yma, de? A maen nhw'n edrych i feithio bod gennyn nhw Tekkers, Lloyd. Hells, sut ti'n teimlo? Gogs a gog. Does na angen dim mwy? Gewn ni weld yn ein gêm gyntaf ni, y goli. Ni'n dechrau gyda'r goli. Ysgiliau ar brawf i'r timau, saethu, pŵer a chywirdeb. Ac mae 5 pwynt am bob gol. Ciciau o'r smotyn sy'n wynebu'r tîmau gyntaf. Gobeithio bod chi'n dda yn saethu, oherwydd mae Gary fyma yn mynd i trio atal chi rhag sgorio. Tiawn, Ga? Ga! Bach yn swil heddi. Yr unig ffordd mae Gary yn gallu symud yw gyda help llaw y tîm tu ôl fel hyn. O, dyna ni, slick. Huw, sut chi'n teimlo? Wel, Lloyd, mae yna dipyn o Tekkers ar y tîm yma, ond tîm, be di'r plan? Fi'n mynd i roi mewn y canol. So os mae'n mynd lan, mae'n mynd top bins. Os mae'n mynd low bomb bins. Lloyd, mae hwnna'n swnio eitha tacteg a hanner i fi, de. Gwych. Da chi'n barod? Yeah. Da ni'n barod i fynd. Barod, reit te, mewn 3, 2, 1. Go on now. Popping. Mae Gary di deffro, a fans Glanrafon yn camol ei saves. Gary! Da iawn, good! Arbediad da fyna. Da ni'n cofio fyna. Go on, Alex.
Tekkers, Tom. Gol a hanner. O, ie, Gary! Wel, gyda fe, top bins eto. Mas o'r ffordd, Alex. Dig! Go! Oi! Oi! Pontardawe yn gosod y safon yn syth gyda lot o gols anhygoel. O'r top bins i'r bins ar y gwaelod. A penenca gan Tom. Tekkers. Mae tîm oren yn anhygoel hel. Sut chi'n teimlo nawr? Be di'r tactegau? Corneli a peli sydyn ac mae Gary ddim yn stiff. Na di, mae o'n hyblyg ofnadwy. Lloyd, da ni'n barod i fynd. Mewn. 3, 2, 1. O, Elan. O, Mewn, boi. Be ddigwyddodd i'r tactegau? Tekkers! Gary! Gary neud yn dda, boi! Tekkers Jack, syth i gefn y rwyd. Mae'n gol, ti'n flas, mae'n Dim pwyntiau am bwrw traws, sori. Ond gewch chi pwyntiau am honna. Hei, watcha fi. Eiliad! 30 eiliad! Mae Pelin hedfan i'r gol nawr. Bydd y gêm man agos. Mae Gary yn y gol. Dechrau da iawn gan Ysgol Glanrafon. Shots gwych gan bawb. Ond Gary'r goli yn brwydro nôl ac yn arbed tipyn hefyd. Da iawn tîm gall. Ymdrech anhygoel gan y ddau dîm, ond gadewch i ni weld beth yw'r scores. Ni ddechrau gyda Ysgol Glanrafon. Gadewch i ni weld beth yw'r sgôr Ysgol Pontardawe. Mae'n hollol gyfartal rhwng Ysgol Glanrafon ac Ysgol Pontardawe. 75 o bwyntiau'r un. Wedys i bydd yn agos do fe. Oscar, mae'n gyfartal ar hyn o bryd. Sut ydych chi'n teimlo ar ôl gêm 1? Iawn, mae'r ddau tîm wedi wneud yn really dda, yn ardderchog, ond dwi'n meddwl mae Glanrafon yn gallu ennill. Wyt ti, Ellis, Maxen, be di'r tips gynnach chi ar gyfer y gêm nesa? Gweithio hefo'i gilydd mwyaf. Ia? Ie, gweithio hefo'n gilydd. Wel, dwi'n hapus efo hynna os dyn nhw. Glanrafon ar ôl 3, 1, 2, 3. Glanrafon! Wel, oedd hwnna yn gêm wych. Rwan, beth sy'n meddwl nath y tîm yn dda yn y gêm yna? Wel, oedd nhw wedi gwneud top bins a bottom bins exactly fel yn y ddiwedd. Yn union, a nesa, mae hi'n gêm sy'n mynd i fod yn driblo. Be di'r tips gynnwch chi'r tîm? Wel, just aros gyda'n gilydd a paid y cympo. Mae hwnna yn dip a hanner. Ei, pwy sy'n mynd i ennill? Cwrs rwystre twll mewn un sy'n nesa. Driblo yw'r dasg a roed gorffen y cwrs tra'n sowm di chwaraewr arall. Twll mewn un, gêm i ddau o bob tîm fydd yn wynebu ein cwrs antur llawn rwystre. Ond beth sy'n ar y cwrs heddi? Wel, maen nhw'n dechrau ar y siso cyn driblo'n ugam ogam trwy'r rwystre. Fyma, yna o dan y rwyd. Yr unig le ar y cwrs lle mae hawl defnyddio ei dwylo. A wedyn mae yna benderfyniad mawr i'w wneud. Ydyn nhw yn mynd i fynd am y twll, chwarae'n saff i ennill 5 pwynt. Neu, ydyn nhw'n mynd i fynd am y rhwyd, chipio hi mewn, am 10 pwynt. Pwy sy'n am fentro? Pa ddau sy'n mynd i weithio'n dda fe gilydd? Ni Jack. Maen nhw'n gyda'r mwy o Tekkers o gweithio dda. A maen nhw'n driblo yn ardderchog. O, Elan a Jack, driblo'n ardderchog, Tekkers da. Dwi'n licio hwnna. Tîm glas ar ôl 3? 1, 2, 3. Tîm glas! Pwy di'r gorau yn y tîm, Gwenan? Jessie a Tom. Chi'ch dau? Pam chi o ge? Oherwydd fi jyst gorfod bod yn stuck in a fi concentrate o dda, so... Da iawn, felly, ydych chi'n hapus i wneud y gêm?
Boys, dil o mewn. Pontardawe. Ar ôl 3. 1, 2, 3. Pontardawe! Huw, ydych chi'n barod? Da ni'n barod. Thomas, be di'r plan ar gyfer y gêm yma? So just gweithio gyda gilydd a ennill. Ie, Jesse, ydych chi'n mynd i wneud y cwrs i gyd heb ddisgyn drosodd? Ie. Reit, Lloyd, da ni'n mynd i fynd amdani. 3, 2, 1. Come on, Ogia. Come on, boys. Hawdd, hawdd. O, ydych chi da. Come on, bach mynd. Na ti, boys. Da iawn, da iawn. O, ffordd reit yn y polyn, da iawn. At yr hwyd, at yr hwyd. O, dan yr hwyd, da chi. Cofiwch, maen nhw'n gallu dal y bêl gyda'i dwylo dan y rwyd. Ar y smotin, ar y smotin. Boys, da chi'n mynd am y chip. Am y chip i'r hwyd am 10 pwynt. Yeah! Go! 10 pwynt hawdd fyna. O, no. Eto, gyda chi. Ffordd reit rown. Ni gyfogam. O, mae eisiau cyflymu. Dim boi fyma. A gyda na chi, cyflym. Ie, dyna wedys yn gynta Huw. Mwy o sŵn. Da chi'n mynd am y chip eto. Yeah! Go! Bryn! Bryswch, amser am 2 arall. Da iawn, boys, da iawn. Da chi'n gwella. Boys, ti'n dan fyma? Da iawn, cyflym mach. Da iawn, ti'n bod e? Bryswch am. Mae'n amser am 2 arall. Boys, O, maen nhw'n sŵn! Daw. Chip. O'n nhw wedi blino. O, maen nhw ddim. Na, maen nhw ddim. Chi bob yn rownd y rwystre. Dim bredig mewn iddyn nhw. Deiliad ar ôl. Oes amser am 1 arall. Da iawn, boys. Dal i driblo'n daclus. Daclus iawn, Ogia. Reit rown. Gyda'n yna. At yr hwyd. Maen nhw wedi blino'n Come lan. on, boys. 10, 9, 8, Ar y deg. Chip. Tom a Jesse'n dangos sgiliau da ar y cwrs, heb gwympo unwaith. A'r ddau ar darged gyda'i chipio. 40 pwynt iddyn nhw. Hels, sut chi'n teimlo ar ôl gweld ymdrech anhygoel y tîm oren? Ia, mi oedden nhw'n dda, ond beth athoch chi ddysgu wrth wylio nhw? Dei ar y gweithio fo. Mae nhw fo Tekkers da, ond beth ni... gweithio fo yn gilydd a trio neud dim mistakes. Dim camgymeriadau, ond ydych chi'n gwybod be? Dwi'n hyderus, mae gennym fi hyder arna chi. Da ni'n barod i fynd, Lloyd. 3, 2, 1. O, Tekkers yma dda, Lloyd. Tekkers driblo da, chwarae teg. Da iawn ti'n glas. Dechreuad gwych. O, waw. O! Wnewch yn siŵr ohoni. Dyna ni. Gol y dechrau. Maen nhw wedi colli bach o amser fyna. Cyflym. Dawn y dechrau. Tîm glas. O, beth yw? Mae'r basged na'n achosi pen tost i'r tîm glas. Munud i fynd. 1 munud ar ôl. Dech chi'n meddwl bod nhw'n mynd i gael 4? Dech chi'n meddwl bod nhw'n 4 i mewn? Dech chi'n meddwl? Pwysog. Chi ddim eisiau colli mwy o amser. O, no! Mae'r jumper yn Rwy'n dod i'r bil. Ydyn nhw'n mynd i fynd am y chip eto? 30 eiliad. O! Chip eto! O, amser am un arall. 30 pwynt Glanrafon. Oes amser am 1 arall. O! 20 eiliad. Ti'n meddwl na? O, dim os ydyn nhw'n neud hynna. Ond nhw'n dechrau. Rownd y polio. 10, 9, 8, 2, 3, 5, 4, 3, 2, 1. Techneg wych gan Elan a Jack ar hyd y cwrs, ond y chip i'r basged yn achosi problemau. Cyfanswm y ddau, 30 o bwyntiau. Chwarae teg, driblo campus gan y ddau dîm fyna, ond gadewch ni weld sut mae'r scores yn edrych.
Gwnewn ni ddechrau gyda tîm oren. Ysgol Glanrafon, beth sydd â chi? Ysgol Pontardawe ar y blaen o drwch blewyn. 115 pwynt. Sgôr Glanrafon, 105. Amser i'r tîmau ymlacio nawr oherwydd fans, capteniaid, cynheswch. So chi yw y nesaf yn ein gêm hanner amser. Bant hynny. Quiz pêl-droed sy'n nesaf. Fans, ydych chi'n talu sylw i'r stats am eich hoff chwaraewyr a timau? Wel, gwch chi 5 pwynt am bob ateb cywir. Wedyn, mae'r pwysau arno ni'r capteiniaid i daro y targed cywir, sef y crys efo'r rhif cywir ar y cefn i ddwblu eich pwyntiau chi. Nawr ni ddechrau, da chi Ysgol Glanrafon. Pa rhif crys mae Son Heung-min a Joe Linton yn gwisgo? 7 neu 11? Gweidwch nawr am 7. Gweidwch nawr am 11. O, fi'n sori Ysgol Glanrafon, chi'n anghywir. 7 Dwi'n meddwl i Ysgol Pontardawe. Mae yna 12 funud tan hanner amser. Sawl munud o'r gêm sydd wedi bod. 30 neu 33. Wnewch sŵn nawr am 30. Gwnewch sŵn nawr am 33. Da iawn, chi'n cywir. Da iawn, Pontardawe. 33 yw'r targed. Dwi'n rhan y cefn. Anodd, gwata. Am y chip. Mor agos, da iawn Huw. Beth yw dyddiad pen-blwydd Neymar Jr? Mae fe yn mis Chwefror. Ife y trydydd neu'r 5ed? Newch sŵn nawr am y trydydd. Newch sŵn am y 5ed! Chi'n gywir, da? Da iawn, Huw. Pa rhif crys mae Lisandro Martinez a Gavi yn gwisgo? 4 neu 6? Newch sŵn nawr am 4. Newch sŵn nawr am 6. Chi'n gywir eto! Reit, mae 6 dipyn haws na 30. Mae Huw di llwyddo i ddyblu'r pwyntiau. Da iawn, Huw. Sawl llythyren sydd yn y gair Bournemouth? 11 neu 7? Gwnewch sŵn nawr am 11. Ww! Gwnewch sŵn nawr am 7. Da iawn chi'n gywir! Heledd! Chip! Unluckus. Unluckus. Faint o liwiau sydd ar fathodyn Newcastle United? 3 neu 5? Newch sŵn nawr am 3. Newch sŵn nawr am 5. Chi'n gywir eto! Huw a Heledd ar darged yn y lein dillad. Hat-trick gwych i Huw a dathliadau llawn cystal. Ond beth yw'r scores? Ewn ni i Ysgol Glanrafon gyntaf. Ni barod? 120! Eita, gawn ni weld. Sgôr, tîm oren. Mae'r bwlch wedi cynyddu. Sgôr Glanrafon, 120. Ond 140 pwynt i Pontardawe. Ni wedi cyrraedd yr ail hanner, a gêm sy'n profi ymateb ac amddiffyn y goalies.
5 pwynt am bob arbediad maen nhw'n gwneud, ond gyda'r dwylo hir na. Jack a Gethin sy'n cynrychiol i'r tîm glas, ac Alex a Gwenna nhw goalies y tîm oren. Tîm glas, chi sy'n ar ôl hi ar hyn o bryd. Chi'n barod? Ydyn. Beth yw tactics? Oes ydyw tactics? Trio taro'r pêl gyda'r canol uchel. Gewn ni weld te. Mae amser chi yn dechrau mewn 3, 2, 1. Hei, chi bod safio gyda'r dwylo mawr. O, da iawn. O, da iawn. Maen nhw'n safio popeth. Wedes i, maen nhw'n goalies cryf a chadar. O, ho, ho, si. O, si. Huw, ti angen neud yn well, boi. O, si. 10, 9, 8, 9, 12, 4, 3, 2, 1. Jack a Gethin fel cewri yn y gôl I Glanrafon, a'r ddau yn safio popeth. Wel, so chi Gethin a Jack, beth yw tactics chi? Digon o symud, really. Digon o symud? Symud lot. Wel, gewn ni weld te. Mewn 3, 2, 1. Come on, tîm oren. O, anwcus. O, bron. O, na! Mwy o symud. Da iawn. Da iawn, da ni'n cael un. Na ni. Wyth. Da iawn. Maen nhw wedi twymo nawr. Da iawn, goalies. Da iawn, Alec. Stym gobaith a Heledd. Mae tîm Pontardawe yn rhy dda. Oops. Falle nath I glywed fi. Da iawn, Alex a Gwen. Unlucky. Da iawn chi. Dechrau araf yn y gôl, ond yna seis cryf a chadarn gan Gwennan ac Alex I gipio'r pwyntiau. Dwi'n mor impressed gyda sgiliau y goalies ar y ddau dîm fyna, ond gadewch i ni weld sut mae'r scores yn edrych ar ôl y 4edd gêm. Nawn ni ddechrau gyda'r tîm oren, Ysgol Pontardawe. Ysgol Glanrafon, amdani. Mae Jack mewn sioc. Glanrafon a Pontardawe yn gyfartal unwaith eto. 230 o bwyntiau ac 1 gêm ar ôl. Mae rownd ola yma, y wal goch. Mae'r dasg yn syml. Bwrw gymaint o brics mas o'r wal I ennill pwyntiau. Ond, mae'r tîm yn gallu colli pwyntiau fan hyn hefyd, achos mae gan rai o'r brics bwyntiau meinws. Gall unrhyw beth ddigwydd yn ein rownd ola ni a gall unrhyw dîm cipio'r trws. Mae pob bricsen werth pwyntiau, ond nad yw'r tîmau yn gallu gweld beth yw ei gwerth nhw. Mae da ni -5 fan hyn, llawfryn, mae da ni 100 -10 lan y top, a mae rhaid bwrw'r bricsen allan o'r wal yn gyfan gwbl i'r pwyntiau cyfri. Bydd y cyfanswm yn cael ei adio neu tynnu o'r sgôr terfynol. Huw, chi'n nerfus? Da ni ddim yn nerfus o gwbl. O dig wir, de, mae gynnon ni ryw fath o gynllun. Be da ni'n mynd I wneud, Alex? Cicio fe mor galed y ffosib achos gallai mwy neu un cwmpa lawr. Yn union. Dyna di'r tactic. Da ni'n barod I fynd. 3, 2, 1. Dosti. Dachdi iawn. Dosti, coes wyth. Y dacder di gweithio, ond 5 pwynt a -5, felly cyfanswm o 0.
Sorry. Mor galad y ffosi, bal. Ie, fel la. Tekkers Tom. Hei, dim fi yw'r targed. Dim pwyntio am dar o Lloyd yn anffodus. Tom, pwyntio ti. Bo, Gwenna. Gwenna'n yn ychwanegu at y scores hefyd. Jackpot! Ond dyn nhw ddim yn gwybod bod nhw newydd ennill cant o bwyntiau. Bo, Gwenna, i'r de. Huw ac Ysgol Pontardawe yn cicio 9 o brics. Pawb ar darged. Heblaw am un gic wyllt yn syth i moli. Ouch! Perfformiad arbennig gan y tîm oren hel. Sut chi'n teimlo? Ydy ni'n barod? Yndan. Be di'r cynllun? Just whack your bug. Ie, blastio lot o wal. Cael y mwyaf da ni'n gallu. Ie. Lloyd, cael y mwy da ni'n gallu a just taro'r wel mor galed y ffosib. Da ni'n barod i fynd. Mewn, 3, 2, 1. Glanrafon yn dechrau'r un ffordd â Pontardawe. 5 a minus 5. 0. 2 o brics eto. Bron iawn! Maen nhw'n hapus achos maen nhw wedi gweld cant o bwyntiau yn cwympo o'r wal. Da iawn! Maen nhw wedi blin o fyma. Chi'n erbyn y cloc. Cofio? I'r diwedd. Oi! 2! 3! 4! 3! 2! Am gystadleuaeth i Heledd ac Ysgol Glanrafon. Roedd y brics yn hedfan i bob man, ond ydyn nhw wedi ennill digon o bwyntiau i giro Pontardawe a chodi'r tlws. Dyna un o gystadlaethau agosa o wal goch ni erioed di gweld. Dim ond 10 o bwyntiau sydd ynddi. Newn ni ddechrau gyda Ysgol Glanrafon. Dwi'n nerfus. O, na. 375! Ysgol Pontardawe, tîm oren. Gadewch ni weld. Dim ond 10 pwynt yn gwahanu'r pencampwyr Ysgol Pontardawe. 385 iddyn nhw. Ac Ysgol Glanrafon gyda 375. O na! Huw sy'n ar y blaen yn y gystadleuaeth capteinied. Paid dathlu gormod achos dwi ddim yn hoffi colli. Gongfyrchiad y mawr, Huw, ond da iawn i Glanrafon. Da iawn Ysgol Glanrafon. Da iawn, Glanrafon, da iawn. Reit, cofiwch a chi wylio Tekkers unrhyw bryd ar S4C Click a BBC iPlayer. Ia, a mae yna lwyth o glipiau exclusif ar y wefan S4C.Cymru, Blaenslaid Stwnsh. Ia, mi fydd Tekkers ymlaen eto wrth nesaf, efo 2 dim arall yn cystadlu neu fynd i gilydd i ennill Toulouse Tekkers. Ond, tan hynna, ta-ra! Cliciwch am fwy o fideos ar YouTube Stwnsh.